Forza Novara, e forza Manu Ishikawa entra, Brinca Boxe. Sara Bonifacio. Monster Block! H. 25:20, si chiude il secondo. Monster Block! Luchis sempre avanti per Vara, 20-19.